Mbak Kakak belum keluar. Papi! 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 Apa Dekna? Mbak Kakak belum keluar. Nah ini kan masih di rumah. Oh iya, ini di mobil lah ini. Emang Mbak Rara pulang jam berapa Dekna? Nggak tahu lo jam berapa, Pi? Lo nggak tahu. Kayaknya jam 6:30 deh. Ya udah, Papi tidur dulu aja lah sambil nunggu Mbak Rara. Kok tidur sih? Ngantuk banget. Ya Tahu. udahlah, tidur.